salon, qu'est-ce qu'on a entendu Emmanuel Macron, et on va parler juste après, nous dire eh bien, les Russes, ce sont nos ennemis, ils veulent nous déclarer la guerre, et d'ailleurs, peut-être allons-nous envoyer même nos soldats français européennes de Renaissance sont quand même, vous le dites, hein, rattachés directement à des lobbies. Donc ça, c'est quand même important de le savoir. Des lobbies Oui, donc tout à fait. pro-gaz, Et notamment ce qui est aussi très important, c'est le personnage de Pascal Canfin, qui a été le patron de WWF. Je rappelle que dans mon livre Guerre de l'énergie, vous avez eu l'occasion de le lire, Clémence, il y a un chapitre qui s'appelle Les mercenaires énergétiques. J'y explique comment, en réalité, la plupart des prétendus ONG écologiques, Greenpeace, WWF, les Amis de la Terre, sont en fait des agents doubles, sont en fait des mercenaires énergétiques, c'est-à-dire des opérateurs d'une guerre économique qui ne dit pas son nom, mais qui en fait mènent des opérations, hein, je pèse mes mots, d'ailleurs je n'ai pas été poursuivi par ces derniers sur ce thème, mènent des opérations de déstabilisation de notre système énergétique pour des intérêts qui sont très éloignés de ce qu'ils disent. Mais en plus, ouais, mais juste Fabien Bouglet, pardon, mais il faut que je réagisse, ça c'est quand même dingue cette histoire, parce que pendant ce même salon, qu'est-ce qu'on a entendu Emmanuel Macron, et on va parler juste après. שהמחיר יקבל מצלם, כרגע המחיר לא יקבל מצלם, התקפה רבת היקף, הרשות הפלסטינית. פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם ירו לנו לתוך צחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שנביא אותם. רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם מבקשים. אתה לא מפחד מהעולם ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. לא יכולים. אם אנחנו עושים את זה משהו, אז הם... יש עליה, נניח שאני מבין משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, לא פחדתי להתאבד עם קריפטו, לא פחדתי להתאבד עם החוק. מה היו הסכמים אוסלו? הסכמים אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, מה כפות התקרים? כן, מה כפות להדגלות? צמצום המסירות. אבל איך אני צמצם את המסירות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדירה הזאת בקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי לאזורי ביטחון. בקעת הירדן, זה אתר צבאי מוגדר. Voilà. Donc vous voyez, Netanyahou, c'est vraiment un super menteur sur tous les plans. Ce qui est hallucinant, c'est que ça n'est absolument pas rappelé dans nos médias ou de façon très marginale. Ce qui est hallucinant, c'est qu'on soutient un génocidaire, menteur, qui ne veut pas la paix, qui s'en vante, qui l'a dit partout, et voilà, ça s'est caché.